Mersi pou zot prezans. Kouma zot kone, la CTSP, sak deziem zedi di mwa, otan ki posib, nou teni enn konferans de pres lor enn tem spesifik. E nou tem ki nou swazir pou azordi, li sirtou konsern lamiant. Kouma zot kone, se dernie tan dan lapres, nou finn trouv boukou kiksoz ki pe pase dan lwes di pei par rapor a lamiant, e nou ti anvi enn tipe retablir lefe par rapor a lamiant e osi konba ki CTSP finn amene e ki ti res pou fer, e eski sa bann zafer ki ti res pou fer la, eski pe al delavan ou pa. Mersi. Kamarad Reaz ki pou koz lor la azordi. Mersi. De trwa zour de sa, finn ena minis Sinatambou, Joe Lesjongard, e kom par koinsidans, vis-prezidan, misie Vayapouri, ki set fwa si pe demontre enn sertenn konpasion pou bann dimoun ki pe soufer. Parski nou pa bliye, kelke tan de sela, li ti al lor radio, li ti dir bann cleaner ki gagn 1500 roupi, be zot bizin kapav adapte zot ek sa 1500 roupi la. Donk, omwin, linn sanze. Me li revoltan, zordi nou trouv pe fer lapolitik avek lavi dimoun. Kan nouvo gouvernman finn pran pouvwar, premie kiksoz ki nou'nn fer, nou finn zwenn minis de Finans, alepok sete Lutchmeenaraidoo, e nou finn soumet li enn bann foto pou montre ki dan lopital Candos, ena plizier ward ki ankor ena lamiant lor zot kom. E sa bann kom lamiant la, li desann dan enn lavarang a mwin de 1 met avek latet dimoun. E kouma ou trouv sa bann foto la, se bann tol lamiant ki napa ena okenn proteksion lor la. Napa ena enn andwi spesial pou anpes bann partikil sorti ladan. E mem ladan, ou pou trouv enn gran felir, ena ki finn andomaze, ki fele, e ki size a linpak de lapli, divan, kot bann partikil pe resorti. An 2015, kan nou zwenn Vishnu Lutchmeenaraidoo, nou explik li, toutswit apre, dan so bidze, li vot 100 milion roupi pou tir sa bann tol lamiant la. Zordi, nou an novam 2017, plis ki 2 an apre, sa bann foto la vinn prouve ki dan lopital Candos, tou bann tol la ankor lamem. Ti ena enn ward ki zot ti pe fer demars pou sanze, finn met bann bas. Lagrann mazorite de sa bann ward la, ankor ena so bann tol lamiant. Premie kestion nou poz nou, kot 100 milion roupi inn ale? Eski a sak fwa bizin remind le gouvernman zot responsabilite? Enn lopital ki size a bann swin pou bann dimoun malad, ena personel ospitalie, ena de milie de bann viziter ki vini toulezour, ankor kontenir lamiant. Me 2015, se te pa zis problem lopital Candos ki nou'nn souleve avek Lutchmeenaraidoo. Nou ti adres enn let a minis Shodhan, parski li'nn fer enn show apre. Nou ti adres enn let pou remind li an 2009, ou 2006 presizeman, Asraf Dullul ti minis Ter e de Lozman, e ti desid pou vann Cité EDC avek bann dimoun pou enn som de 200 roupi. Minis, sa lepok la, Showkat Ali Shodhan, ti dibout e li ti dir, kouma enn gouvernman responsab kapav vann bann kavo ek bann dimoun? Sa bann lakaz la, se bann kavo, parski li kontenir lamiant ki ena bann danze potansiel ki provok lamor. Nou'nn rapel li de so deklarasion ki li ti fer dan parlman, e li ti met sir pie enn High Powered Ministerial Committee an 2015. Se enn komite ki ti konpoze de 55 manm. Li ti mem invit depite Landrwa, Alan Ganoo, e sa komite la ti sou responsabilite minis lanvironnman dalor, Misie Dayal. Ti mem amenn bann responsab SMF, ki zot, zot ti pou ena responsabilite pou demolir bann site dese. Me, ekout bien, sa komite la ti pe get le milie de mezon EDC dan Moris. Alorizinn, ti ena 3113 lakaz, azordi res 2000 e kelk, lezot bann dimoun finn demolir, finn mont lakaz beton. E sa 2000 e kelk la, li dan enn pitieux eta. Li trouv dan 43 sit atraver Moris. Donk, komite ki ti mete an 2015 ti konsern tou site EDC dan Moris, e CTSP ti mem prezant enn papie pou dir, ne serait-ce ki nou pran larzan depi CSR, li ti pou anpleman sifizan si nou azout seki enn dimoun gagne kom koulaz de dal pou remont enn lakaz de mem siperfisi an beton. Se enn lakaz danviron 500 pie kare, pa plis, 75 000 roupi pou koul dal, avek sipor CSR, tou sa bann dimoun la ti pou or de danze. Malerezman, avek listwar bal kouler, tou inn flop an plas. E a sak fwa ki nou pran kontak, zot pou revinn delavan, zot pou revinn delavan, ziska avantier, nou trouv ki pe remet enn komite sir pie pou get zis lwes di pei. Pa pou get antie pei aster, pou get zis lwes, e pou nou li kler, zot pe al fer politik. E sa inn kontigne de gouvernman an gouvernman. Alepok, si zot pa bliye, minis Bachoo mem, li osi ti fer enn deklarasion pou dir, koumsa ena bann lakaz lamiant dan pei, mo pa ti okouran, bizin pran enn desizion kont sa. Zot inn ale. Lot vini. Sennla inn al pli lwin, inn vot 100 milion, pa kone kot 100 milion ete. E la, zot pe revinn alasarz, dezan avan eleksion, pou met sir pie enn komite, e pou re ankor anbet dimoun. CTSP, omwin kat fwa nou'nn desann dan lwes e mem plizier plas di pei. Mo rapel avek lansien rezim, ti ena enn dimoun ki ti tre aktif dan landrwa pou organiz bann lezot abitan. Enn sel kou, dimoun la inn gagn so sans, li'nn tom dan lemond mizikal, li'nn gagn soutien sertin dimoun dan pouvwar, e li nepli okip lamiant, li'nn al pli lwin, li finn dekouraz dimoun pou partisipe, pou dir ki sa bann sindikalis la, zot pe rod piblisite ar nou. A sak fwa koumsa. Savedir organiz de trwa koler lafis, tir kapital politik, epi lezot dan loubli. A sak fwa nou'nn dir li, set fwa si, CTSP, par lintere limaz nou pei, nou pa finn fer enn kanpagn sir lenet. Pou enn sinp rezon, pre avek sa bann site dese la dan lwes, ena bann gran proze IRS. Nou finn toultan, nou, pran le dialog, fer bann propozision, me la, si zot kontign koumsa, nou pou oblize fer enn kanpagn sir latwal, sir lenet, parski pa kapav kontign anbet dimoun koumsa. Nou pe soumet sa bann foto ki zordi nou pou donn bann kamarad lapres, nou pou avoy enn kopi minis de Finans, ki osi Premie Minis, minis Lasante, e biensir, minis Sinatambou, ki, si mo pa tronpe, limem minis Lanvironnman. San oubliye minis Chaudun. Donk, pou nou, nou moto li kler, nou mesaz li kler, napa fer politik lor kadav dimoun. Pou explik ou rapor medikal. An lan 2000, Paul Bérenger, si mo pa tronpe, ti Premie Minis. Nou zwenn li apre ki nou ti fer deter enn nou manm ki ti apel defin Claude Marguerite. Nou ti avoy 10 gram so poumon an Angleter, an Manchester. E an 1999, nou ti gagn enn rezilta pou vinn prouve ki 10 gram so poumon, pa pli gro ki enn falanz ledwa, ti ena 86 000 partikil lamiant. 1999, amann Consumer Protection Act pou anpes linportasion lamiant a leta pir. An lan 2000, Paul Bérenger zwenn la CTSP e dir nou, get sa, mo pa konn lamiant plis ki ninport ki, nou bizin enn rapor. E se la kot tom dakor pou ena enn exper di Commonwealth dan lamiant, ki apel John Addison, ki pou komandit enn letid lor Moris. CTSP apele pou vinn depoze, e nou mem partisip dan commissioning dezamiantaz lizinn Beauplan, ki zordi inn vinn le Musée du Sucre. E nou partisip dan de vizu kouma fer bann vacuum chambers kan dimoun manipil lamiant. Rapor sorti 2001. CTSP gagn enn kopi rapor direkteman depi John Addison, parski nou ti depoze. Me depi 2001 a se zour, okenn gouvernman napa finn rann sa rapor la piblik. Pou enn sinp rezon, zot redout ki zot pou size a enn demann de domaz de lapar bann piblik. Lansien rezim ki'nn kontigne avek sa nouvo rezim la, zot finn desid pou vann bann lakaz la avek bann dimoun la e dedwann zot de tout responsabilite. Malerezman, ena enn pwin legal, dan sa kontra ki zot demande la, zot ti bizin fer mansion ki ena bann lakaz avek lamiant ladan, ki zot pa'nn fer. Donk, posibilite, malgre ki'nn vande, ki bann dimoun la kapav reklam domaz, ankor existe. Se poukwa, a se zour, mem se gouvernman napa finn rann rapor John Addison piblik. Zot pa'nn rann rapor la piblik. Me zot servi sa kom baz. Se dayer rapor John Addison ki vinn demontre dan plizier lekol, dan plizier batiman gouvernman, ikonpri Emmanuel Anquetil Building, ena lamiant. Se rapor John Addison ki vinn dir 3113 lakaz, bann mezon EDC ena lamiant e kontenir lamiant ble, repite pou et pli danzere. Donk, an se ki sazi de bann rapor ki finn ena a se zour, ala li la. Li ankor enn fars zordi ki kan bann dimoun, par exanp, bann fonksioner ki travay dan Emmanuel Anquetil Building, mem sou lansien rezim, ti fer enn bilan de sante de zot, zot fer priz de san, zot al rod X-ray. Anfet, rekomande par bann institision internasional, si ou anvi trouv vreman prezans lamiant, ou bizin fer enn scan. E ou pou trouv bann prezans, bann ti pwin lor lapleur, setadir lanvlop di poumon. Me valer di zour, tou gouvernman ki vini, zot redout ki ena enn pourswit, enn demann de domaz, zot napa rann rapor la piblik. Etan done ou ena enn kopi rapor la, kifer ou pa'nn Nou rann li, nou donn lapres, nou donn tou dimoun ki bizin, nou donn zot. Pe koz 2001 a 2017 la. 2001 a 2017, nou pa kapav konte konbien fwa nou rann sa rapor la piblik. Li paret dan zournal tou. Me pou li rann piblik, li bizin table dan parlman. Sa zot pa le fer. Ou kone kifer. Ben, dizon, konbien Morisien, konbien fami, setadir dan 2000 ankor ena sa bann lakaz la, donk, konbien an nonb de Morisien? Ena trwa zenerasion ki pas ladan. Depi 1962, finn mont sa bann lakaz la, apre siklonn Carol. Trwa zenerasion dimoun inn pas ladan. Si ou kalkil 10 000 dimoun par zenerasion, dan 3000 lakaz, li deza pe, se deza 30 000 dimoun. Ou kalkil le milie de personn ki travay dan bann lindistri kriyer, ki zordi inn ale sou VRS, inn ferme, pena okenn swivi de sante, e mem o nivo Minister Lasante, kan ou al get enn dokter, napa ena obligasion pou li fer enn work history. Savedir li bizin dir ou kot ou ti travay, dokter pa dimann ou. Al lopital, ou dir li ou pa pe respir bien. Li get ou koumsa, dir ou pe manz tro boukou briani. Hein, mo tro gro. Mwa, mo tann sa souvan. Donk, se enn malonete. Depi 2001, zot pe fer politik lor kadav dimoun. Ki pou enn pe laksion de la CTSP dan, Bon, dabor, dan sa konba la? Nou pou denonse, kouma ou trouve, ena bann foto ki nou pe retire. Nou pou fer bann minister kone. Nou pe fer apel pou nou gagn bann dimoun konserne pou loz enn kes Lakour Siprem. E a sak fwa ki nou fer tantativ la, dimoun ki vini, enn semenn apre, ena kit azan inn kontakte li, promet li kapav enn ti travay pou so zanfan par la, e li backpedal. Malerezman, nou sistem zidisier Moris, li pa permet ki enn lot dimoun konstitie li parti sivil, kouma li existe dan Lenn. Donk, sinon, bel li red CTSP ti pou met enn kes Lakour Siprem. Me nou pou esey konvink bann dimoun ankor pou nou kapav met enn kes. Ok? Donk, enn dernie linformasion, bann kamarad, se ki, kouma zot kone, sa se pou zot linformasion, hein. Samdi, isi, pou ena enn reynion a 10 er, 10 er, 10 er 15, kot sa bann madam cleaner la pou prezan, kot nou pe invit sa sink reprezantan ki CTSP ti nome, bann sindikalis, zot pou vinn donn rapor de sa High Powered Committee lor bann madam cleaner la. Donk, zot pou vinn rann sa bann rapor la CTSP. Donk, nou pou invit lapres osi pou zot kapav vinn ekoute ki ena dan sa rapor la. Selman, enn dir ena enn konsansis, inn ariv enn konsansis, nou tann dir ena enn konsansis. Zot inn ariv a enn konsansis. E samdi, zot pou trouv an detay, me tou dan labonn vwa, nou kapav dir. Tou dan labonn vwa. Me seki inportan, vinn kominik sa ek sa bann madam la ansam. Ok? Donk, nou atann zot samdi, nou pou avoy zot enn let ofisiel de toute fason, me lefet zot la. Samdi a 10 er 30.